simplement de résoudre l'équation 2x moins 5 supérieur ou égal à 3 plus 5x. On constate ici qu'il y a des inconnus à gauche du symbole supérieur ou égal et à droite. La première étape, comme pour résoudre une équation, va consister à regrouper les inconnus du même côté. Le plus simple est peut-être de tout regrouper à gauche, c'est-à-dire de faire moins 5x de chaque côté. Certains préféreront regrouper à droite les inconnus pour avoir un coefficient positif. C'est une possibilité qui amène une petite difficulté ensuite, peu importe. Je vais donc proposer de rassembler, comme pour une équation, les inconnus à gauche du symbole supérieur ou égal, donc de faire moins 5x de chaque côté. On obtient donc cette expression, 2x moins 5x moins 5 supérieur ou égal à 3. On a fait moins 5x de chaque côté. En faisant une soustraction à gauche et à droite du symbole supérieur ou égal, on ne change pas le sens de l'inégalité qui reste bien supérieur ou égal. On va donc ici réduire 2x moins 5x et nous débarrasser de ce moins 5 dans le membre de gauche pour faire donc plus 5 de chaque côté. Ce qui nous amène à moins 3x, 2x moins 5x moins 3x, et 3 plus 5, puisque nous ajoutons 5 de chaque côté, qui va faire 8. La dernière étape va consister à nous débarrasser du moins 3 qui opère une multiplication de celui-x. On va donc diviser par moins 3 de chaque côté. Et là, comme on divise par un négatif, le sens de l'inégalité va changer. Cela donne donc x inférieur ou égal, et attention, donc ici, le changement de sens de l'inégalité inférieur ou égal à 8 moins 8 tiers. Reste à faire la droite graduée. Nous allons représenter tous les nombres qui sont inférieurs ou égaux à moins 8 tiers. Nous allons assurer à gauche de moins 8 tiers pour représenter tous les nombres qui lui sont inférieurs. Et comme il y a une égalité large avec égal, moins 8 tiers est du bon côté, du côté solution. Le crochet sera donc fermé ici pour bien faire comprendre que moins 8 tiers et du côté solution, puisque moins 8 tiers est bien inférieur ou égal à moins 8 tiers.